Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирин информационнай биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Аҕа дойдуну көмүскээччилэри үс саха сирэ дьоруойдар дойдулара программаннан Амматтан төрүттээх Николай Неустроев Горнайга ый кэриҥэ стажировканы барыга. Николай Захаров Сахааччы аатынан оҕо спортивнай оскуолатын Саха Республикатын үтүөлээх тренера Аркадий Прокопьев Эдихаан Чэптикирдэр өйү-санааны сааһылыыр гимнастика сүрүн хамсаныыларын көрдөрдө, кэпсээтэ. Чурапчы нэһилиэгэр Умсулҕан үҥкүү ансамбла 2016 сылтан тэриллэн, сааһы кэми билиммэккэ үҥкүү кэрэ былаҥар ылларын тумнаахтык билигин да дьарыктана сылдьаллар. Санкт-Петербург куоракка газ форума үлэтин салҕыыр. Форум иитинэн «Газпром» ыстаап квартиратыгар Арассыыйа энергетикаҕа Госсэбиэт хамыһыйатын мунньаҕа буолла. Председатель Айсен Николаев Арассыыйа энергетикаҕа Промторг транспорт министиэрсибэлэрин бэрэстэбиитэллэрэ, регионнар салайааччылара кыттыылаах мунньахха газомоторнай оттук Арассыыйа субъектарын гааһынан хааччыйыы боппуруостарынан мунньаҕы ыытта. Сүрүн болҕомто Арассыыйа бырабыыталыстыбата бу сылга бигэргэппит газомоторнай отту 2035 сылга диэри рынок сайдыытыгар концепциятыгар урулунна. Вы знаете, в самом деле от использования газомоторного топлива экономический эффект для потребителя в том, что стоимость газа почти в два раза ниже, чем, допустим, стоимость дизельного топлива. Идет экономия. Кроме того, применение сжатого газа или в виде СПГ, газ является экологическим видом топлива, и, по сути, это дает сразу шестой класс экологической безопасности. Норуот сомоҕолуутун күнүнэн албайыны дьиэ кыттыылаахтарыгар баһыылкалары ыытыахтара, бородууктаны бурдарын байыастарга сулууспаны бара сылдьар сирдэригэр тиэрдиэхтэрэ. Республикатааҕы координационнай киин кыайыыга биир гастаап хамаһыйатын салайааччыта Георгий Куркутов иһитиннэрбитинэн республика оройуоннарыгар түөрт волонтердар форумнара ыытыллыа тэрээһин сүрүн сыала анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастары өйөөһүҥҥэ үлэлэһэр волонтердар тэриллиилэрэ туох көмөннөн туһаныахтаахтарын сөбүн тиэрдии буолар. Биһиги волонтердарга бу ыйга болҕомтону уурабыт, ол эбэтэр биһиги республикабыт киэҥ зоналарынан волонтердар форумнара ыытыллаары турар. Манна түгэнинэн баҕа санаабын этиэх тустаахпын. Биһиги волонтердарбыт, доброволецтарбыт хас биирдии нэһилиэккэ, улууска баар дьон бу форумҥа көхтөөх кыттыыны ылыҥ диэн көрдөһөбүн. Уонна түгэнинэн туһанан биһиги анал профильнай министерстволарбытыгар махтал тылларбытын тириэрдэбит, улахан тэрилтэлэрбитигэр махтал тылларбытын тириэрдэбит. Система быһыытынан бу Донбасс фонда нөҥүө биһиги Аҕа дойдуну көмүскээччилэрбитигэр күүс-көмө буола туралларын диэн. Ил Дархан Айсен Николаев Аҕа дойдуну көмүскээччилэри өйүүр сылтан Саха сирэ дьоруойдар дойдулара программаны үлэлэтэн саҕалаабыта. Ол курдук анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ураты болҕомтону ууран республикаҕа кадра бэлэмнээһиҥҥэ үлэ ыытыллар. Идэ өттүнэн уонна тус сайдыыга кыахтар арыйар соруктара программа иитинэн сүүмэрдэммит 25 анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара улуустарынан стажировкаларын бараллар. Программа көмөтүнэн байыастар судаарыстыбаннай уонна муниципальнай былаас органнарыгар, судаарыстыбаннай тэрилтэлэргэ сүрүн дуоһунастарга ананалларыгар кыаҕы үөскэтэр. Амматтан төрүттээх дьиэ-уот коммуналнай хаһаайыстыба үлэһитэ идэлээх Николай Неустроев бу курдук бырайыакка киэҥ сүүмэрдээһини анал үөрэҕи ааһан Горнайга ый кэриҥэ стажировканы барыаҕа. Улуус дьоно өйөөн олорор, үлэлиир условиятын тутатына тириэн көрүстүлэр. Үлэ-хамнас аһаа барыта үчүгдүк барар эбит. Бу манна сылдьаммын ис-иһиттэн көрөммүн барытын көрдөхпүнэ тутуу үөтэ барбыт эбит, хайаабыт эбит. Ону көрөммүн вообще сөхтүм. Үлэ үчүгэй эбит диэммин сыаналыым вообще. Киин куоракка Арктиканы чинчийэр научнай форум үлэтэ салҕыы барар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка Гаврил Чиряев сүүс сааһыгар анаммыт дискуссионнай былаһаакканы ыытылынна. Политиктар уонна учуонайдар биллэр судаарыстыбаннай деятель Саха сиригэр кылаатын ырыттылар. Гаврил Юсович салайааччы быһыытынан экономика сайдыытыгар хоту научнай кииннэр тэриллэллэригэр сабыдыаллаабыта. Кэпсэтии кыттыылаахтара маннык хабааннаах история уруоктара Арктика зонатын кэскилин сайыннарыыга төһүү буоларын бэлиэтээтилэр. Элбэх промышленнай объектары туттарбыта диэххэ сөп. Кини үлэлиир кэмигэр саха эрэ экономика да өттүтүгэр уонна бу наука да өттүтүгэр күүскэ хардыылаабыта диэххэ сөп. Онон буоллаҕына бу биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибитинэн ырытаммыт бу саха эрэ инники кэскилин хайдах буолуохтааҕын уонна бу саха эрэ хайдарыгар наука туох хайдах оруоллаах буолуохтааҕын биһиги ону быһаарсыахтаахпыт уонна кэпсэтиэхтээхпит. Бэйэ дьарыктаах дьоҥҥо баар быраабылаларга 2028 сылга диэри оннунан хаалла. Арассыыйа бырабыыталыстыбата тургутук кэрчиккэ үлэ эрэһиимигэр нолуокка уларыйыылары киллэрбэтин туһунан иһитиннэрдэ. Итиэннэ бырабыыталыстыбаҕа бэлиэтээбиттэринэн 2019 сылга программа олоххо киириэҕиттэн тургутук кэрчиккэ нолуокка туох да уларыйыы киирбэккэ турар. Аҕам саастаах дьон үөрэнэн урбааҥҥа ылсыахтарын сөп, бизнеһи салҕыыр баҕалаахтары Дьокуускайга урбаан киинигэр уон хонук уһуйаллар. Онно бочуоттаах сынньалаҥҥа сылдьар 25 киһи талыллан ыҥырыллыбыт. Кинилэр экэниэмикэ, суот-учуот, аныгы ырыынак кэмигэр бэйэ дьыалатын тэринии туһунан билэллэр-көрөллөр, бизнес тэрилтэлэр үлэлэрин билсэллэр уонна үөрэх бүтүүтэ бырайыактарын көмүскүөхтэрэ. Онуоха кыайбыт киһи 105 тыһыынчалыыга салҕыы Арассыыйатааҕы түһүмэххэ кыттар бырааптаныыга. Даҕатан эттэххэ, пенсиялаах дьону быйыл аан бастакытын федеральнай тосхол иитинэн 25 эрэгийиэҥҥэ, ол иһигэр Саха сиригэр үөрэтэллэр. Ситиһилээх урбааннары кытта көрсүһүүнү тэрийдибит. Ол курдук бэҕэһээ Яннамед диэн клиникаҕа бара сылдьыбыппыт. Светлана Яновна Яковлева көрсүбүтэ уонна дьэ экскурсия көрдөрөн бэйэтин суолун бизнеска хайдах аҕалаабытын кэпсээбитэ. Уонна кэлэр неделяҕа эмиэ маннык бэйэбит бизнес-визиттэр тэрийэбит. Ол курдук финансовый вопрос туһунан, маркетинг туһунан кэлэннэр эмиэ спикердэр бэйэлэрин опыттарын кэпсиэхтээхтэр. Николай Захаров Сахаачча атынан спортивнай оскуолатыгар Дьокуускай куораттан Саха Республикатын үтүөлээх тренера Аркадий Тихонович Прокопьев Кытай омуга хас эмэ үйэлэртэн илдьэ кэлбит цигун уонна тайцзицюань диэн эти-хааны дьэбдигирдэр, өйү-санааны сааһылыыр гимнастика сүрүн хамсаныыларын көрдөрдө уонна кэпсээтэ. Аркадий Прокопьев бу гимнастикалар киһи этэ-хаана доруобай буоларыгар, сүрэҕэ үчүгэйдик үлэлииригэр, тымырдара чэбдигирэллэригэр туһалааҕын эттэ. Тренер көрдөрөр хамсаныыларын оҕолор болҕойон көрдүлэр, хатылаан үөрэтэ сатаатылар. Аркадий Прокопьев хас биирдии хамсаныыны быһааран, хайдах тыыныахха наадатын, ханнык былчыҥнары үлэлтиэххэ сөбүн ыйда. Спортсменнар уонна тренердар бу дьарык кинилэргэ саҥа билиини биэрбитин, эт-хаан өттүнэн сайдалларыгар көмөлөһөрүн бэлиэтээтилэр. Киһи бэйэтин бэйэтэ туругун көннөрүнэн, салайан, энергиятын хамсатан, бэйэтин чөлүгэр түһэринэн эбэтэр күүһүн санаатын нөҥүө күүһүн мунньан, чэбдигирдэн араас ситуациялартан то чэгиэн тахсарыгар аналлаах бу цигун үөрэҕэ. Хас биирдии киһиэхэ бэйэтин ити доруобуйатын көрүнэригэр, психофизическай туругун көрүнэригэр бу олох боростуой уонна дьайыылаах үөрэх диэн саныыбын. Уонна бэйэм сатыырбынан дьоҥҥо тириэрдээтибин. Чурапчы нэһилиэгэр Умсулҕан үҥкүү ансаабылын 2016 сылтан тэриллэн, сааһы кими билиммэккэ, үҥкүү кэрэ былаҥар ылларан утумнаахтык билигин да дьарыктана сылдьаллар. Аҕам саастаахтар декадаларын иитинэн биһиги устар бөлөхпүт бу ансаабылга ыалдьыттаата. Умсулҕан үҥкүү ансаамбылын 2016 сыллаахха Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Радость оҕо дьоҕурун сайыннарар киин үҥкүү куруһуогун салайааччыта Елена Сивцева тэрийбит. Билигин манна араас эйгэҕэ үлэлиир, бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор, биэһэн саастан саҕалаан 70 саастарыгар тиийэ 20 кэрэ аҥар дьарыктанар. Бу ансаамбылбыт аата Умсулҕан диэн. Бу Умсулҕан диэн тоҕо ааттаабыттара диэн бу ансаамбыл чилиэннэрэ бэйэлэрэ ааттаабыттара маны. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр этэллэр умсугуйан туран биһигин күнэн дьарыктанабыт, ол иһин умсулҕан буолуоххайын диэн бэйэлэрэ талбыт үрдээх үчүгэй ааттаахпыт. Умсулҕан ансаамбылга үрдээх кыргыттар үрдээҕин сөбүлээн сылдьаллар уонна кэлэн сэргэхсийэн, астынан, бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһэн, араас хамсаныыларынан доруобуйаларын да тупсаран үрдээҕин үөрэн-көтөн бараллар. Хас биирдии үҥкүүлэрэ дириҥ ис хоһоонноох, ураты матыыптаах буолан улуус, республика иһинэн эрэ буолбакка, тас дойдуларга тахса үрдүк ситиһиилээхтэр. Ол курдук, быйыл саас Кытайга ыытыллыбыт «Творческая дружба поколений» международнай күрэххэ Гран-при үрдүк аатын сүгэн кэлбиттэрэ. Биһиги ансамблбыт уопсайынан бу хастаах дьоннорго хаамай сөптөөх дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, киһи ханнык баарар киһи хамсаныылаах дьарыктарынан дьарыктаннаҕына доруобуйа доруобуйатыгар үчүгэй буолар. Онон биһиги ото главное дьарыктанабыт, хамсанабыт уонна үчүгэйдик Натуральнай Чурапчы аһынан аһыыбыт. Бу курдук Чурапчы нэһилиэгин далбар хотуттара сааһы билиммэккэ эттэрин-сииннэрин чэбдигирдэн, күннээҕи түбүктэн быыс булан үҥкүү кэрэ абылаҥар уйдаран кэрэ эйгэлиин ситимнэһэллэр. Нарьяна Бурцева, Эдуард Макаров, Чурапчы. Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскайга спорт барыһыгар Сэбиэскэй Союз боксаҕа норуоттар икки класстаах спордун маастара Анатолий Филиппов бирииһигэр уолаттарга Саха сиригэр бастыыр иһин күрэхтэһии ыытылла турар. Сиһилии бу туһунан Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Покровскай куоракка 14-15 саастаах уолаттарга боксаҕа республикаҕа бастыыр иһин күрэхтэһии иккис күнэ бэрт тэтимнээхтик буола турар. Бэйэлэрин саастарыгар ситиһиилээх, үчүгэй көрдөрүүлээх уолаттар бииртэн биир рингэ тахсан сытыы кирсиилэри көрдөрөллөр. Бу күрэхтэһии уопсайынан 26 хамаанданы түмтэ. 184 участник. Бүлүү уонна туох. Үөһээ Бүлүү хамаандалара кыайан кэлбэтилэр. А так бары боксанан дьарыктанар улуустар бары кыттыыны ыла сылдьаллар. Оннооҕор хотуттан тиийэ бааллар, Депутатскайтан, туохтан, Усуйаанаттан күрэхтэһээччилэр кэлбиттэр. Бу үс күннээх күрэххэ ыраахтан чугастан кэлбит эдэр боксердар ыйааһыннарынан арахсан, рингэ тахсан уҥа-хаҥас биэртэлэстилэр. Кинилэр ортолоругар республика Уһук Илиҥҥи регион кыайыылаахтара бааллар. Эдэр боксердары олимпиец Анатолий Филиппов кыраҕытык кэтээн көрөр. Күрэхтэһии олох ынырык үчүгэй буол үчүгэй буола турар. Уолаттар үчүгэй бэлэмнэммиттэр. Үчүгэй баайтык, үчүгэй баайтык киһи бу сирин бу киһи сылдьар уолаттар олох үчүгэйдэр бэйэлэрин кытта тэҥнэр. Бу күрэхтэһии түмүгүнэн туох Дальнай Востокка бараллар. Турнирга Хаҥалас улууһун үүнэн иһэр чулуу боксера кыра сааһыттан эрчиллэр, элбэх күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара Мазу Али Михаил утарылаһааччытын элбэхтик таба охсон итэҕэтиилээхтик кыайда. Хасарова Благо кытта киириспитим бүгүн. Мин Нерюнгрига кыттыспытым куоракка, Өлүөхүмэҕэ. Манна Покровскайга үс бастакы место, биир үһүс место, биир иккис место. Миэхэ опыт бөҕөтө биэрдэ ити онно махтал киниэхэ уонна тренерагар махтал эмэ, улахан махтал. Боксаҕа күүстээх оскуолалардаах Дьокуускай, Нерюнгри, Миирнэй куораттар, итини сэргэ Ньурба, Хаҥалас, Горнай, онтон да атын улуустары көрдөрүүлэрэ үчүгэй. Орто олохтоох Хаҥалас улууһун кэскиллээх боксердара ыйааһыннарыгар бастыыр иһин күрэхтэһэллэр. Күрэхтэһии түмүгүнэн бастыҥнар салгыы Дьокуускай куоракка күүстээхтэр кубоктарыгар рингаҕа тахсыахтара. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Күнүскү сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буолун, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.